Ei mi tamzaw i ciangin ei kamin ang gen ningin hih biakinn pen a sum om venvana kipan hi lo inah bem lian pana vision tawh Topa in hong kipatsak hi inah hiah engineering Pu Hangpu tawh Topa in hong kithuahsak hi inah hih ciang i tut theihna zong Topa kha tha bek mah hi inah tuni inah zong hih a cian lai khuamkak ngam lakah nih pen nungkumin Topa in zawhpih in tun tukum sungin ahi ngah zawh ding i gel hi a tuni Cautui lawng thei ding i man inah Ku Nei Takhawnte company pan ahi zong inah tua khit ciang inah engineering Pu Hangpu le a kithuahpih teng tungah nakpitak i lungdam hi ci inah masa na pulak nuam ing. Tuate i sep khat peuhpeuh pen Topa Kha Siangtho ompihna om kei leh a sum tha tam mahmah ta leh mi 100 bang i kuan phial zong i vante sia a a kizo lo thei ziau ahih manin i setzat dingte tuate a mite in i panpanna ah i panna munte ah buaina om lo ding Topa tungah no zong na ki-ap unla thungetna tawh tuni na sep ding khempeuh apin tuate hih vanpi leipi a uk Pasian ahih manin hih a nim diaduate khawng i zawh man hong zu mawk leh hih teng tuipuan ding pen kiging zong kiging lo i cianga Topa mai inah tuate khempeuh hong khava a i zawh khit nai nih khawng ciangin hong zuksak nop leh ei tuibuak kul lo a zukci takang zu ding phamawh lo Topa sep theinate ngai inah ahi thei bangbang inah Topa tungah maw thunget khopna nei ning ken thunget khopna nei ning inah Lai Siangtho sungah Late nambat 37 inah Topa tungah na vai teng apin amah muangin aman hong sem ding hi ci. Tua ahih manin tuni inah amah i muang ngiat a eite tha hi lo ama tha tawh Zekhariah a lian 4 neu 6na keima kiang pana hong pai ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi ci ahih manin tua Kha Siangtho tha bek tawh a tai hih biakinn lam pen tuni inah hong zosak ding tua Kha Siangtho hong lampih tua Kha Siangtho hong kipansak tua Kha Siangtho hong zawhpih ding tua Kha Siangtho i zawh ciang inah na a sem ding hih sungah na a sem ding tua Kha Siangtho a kembit ding tua Kha Siangtho tua pa tung mah ap inah i vekpi in nasemte liamna baihna om het lo a nui kawm litlit sa i zawh nading inah khat le khat zong thupha kipia inah thu ngen khawm leng cih lungsim ah hong suak ahih manin ah i vekpi in thungetna nei khawm ni maw? Vekpi in a thungen in, ken a thunget khum nang nei ning ei. Halleluiah, halleluiah, vanglianpa Pasian ka lung uh dam hi. Tuni-in ah Topa na tate nasem ding, Ko Hangpu company le Topa Pasian, aw na seppih teng Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Lalaba didi di Topa, lalaba didi Topa, nangmah Kha Siangtho in a lamdang in nang sem in. Topa tua bek tham loin na hehpihna thuphate Jesu min tawh kong muak uh hi. Nangmah Kha Siangtho Jesu min tawh kong muak uh hi. Nangmah Kha Siangtho in Topa lamdang a Topa nang sem dingin nangmah khut sungah a thakin Jesu min tawh kong ap uh hi. Topa Pasian tuni-in ah na hih theihna na vangliatnate a thakin hong musak ta in. Nangmah i Topa ompihna, nangmah i gualzawhpihna kisam. Topa Pasian nangmah ompihna hangin ah Topa Pasian buaina om het loin nasem khawm khempeuh Topa liamna baihna om lo dingin nangmah khut sungah a thakin kong ap uh hi. Nangmah vangliatna Jesu min tawh kong muak uh hi. O lalaba didi Topa Pasian ka zat ding uh kha uh sari maha di hi. O Topa Pasian sette, o Topa Pasian a sem ding mimal kimte nangmah khut sungah kong ap uh hi. O vanpi leipi a uk a, o Topa khuahunte a uk Pasian ahih manin tua Pasian in ah Topa khuahun hoih zong pia inla, o Topa ka zawh khit uh nai nih masiah Topa Pasian aw guah hong zusak lo dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Na khempeuh na hih thei hi. Na hih theihna a thakin Topa Pasian hong phawksak Topa in ah, o Topa nakpi takin na hih theihna mang langsak in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Na kammal om bangin Topa Pasian ka vai khempeuh kipat man kong ap uh a, Topa Pasian setvan khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian a tangkhawm ding nasem khawm numei pasal ka vek un ah liamna baihna om het loin Topa Pasian nui kawm litlit sa in gim le tawlte zong om loin nangmah Kha Siangtho tha tawh zaw ahih theih nading nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Topa Pasian nangmah in lam a, nangmah in patpih a, nangmah in lam a, nangmah in zawhpih ding ci-in ah, o Topa na minthan nading le nangmah gam ahih manin a thakin Jesu min tawh kong ap uh hi. Tuni zingvai khempeuh ka sunvaite khempeuh nangman hong ompih a, biakinn sung lam vai hi taleh, hih lai mun hi taleh, o a tang a bawl a semte hi taleh nangmah hoihna tawh hong tuam ngiat a hong zawhpih dingin le, o Topa hih hangin ah a lamdang hih lai nasem khawmte nangawnin, o leitung ci le sa pan a ngah theih thuphate zongin, o kha lam thusim thupilte zongin Topa ngah theih nadingun nangmah Kha Siangtho in nang sem ta in. Vantung mite kitangsam zazang huhsak in. Vantung galkapte in hong cing inla, kim le kiang buai theihna teng hepkhiatsak ta in. A pat panin ah ka zawh dong uh Topa zingvai khempeuh tavuan hong la ngiat in ci-in nangmah khut sungah ki-ap in, sihna pan a thokik Jesu Khrist min tawh na mainuai ki-ap in thu kong ngen uh hi, vanglianpa Pasian aw. Amen. li a vei thum maw. Jesu Khazih min tawh. Halleluiah. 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 A dawt ten zong dawt zia.